Tere! Anneli siit Lilleõru aiast, Aia Akadeemiast. Tahtsin näidata teile nüüd, milline on olukord, kui meie projekt Mitte niitmine on umbes kuu aega vana ja jaanikuust jõudnud heinakuusse. Ja selline näeb siis välja see niit, mida me tavaliselt aastaid oleme korralikult niitnud, et oleks muru, oleks külalistel mugav siin liikuda. Aga nüüd me otsustasime, et me pakume külalistele midagi muud. Me pakume neile loodust, me pakume neile ilu. Ja nad saavad turvaliselt liikuda meie niidetud radadel ja imetleda seda kõike kaunist, kes meil siin kasvavad. Meil on väga palju orhideesid sel aastal, nagu ka mujal Eestis on kuulda. Ja imelised erinevad heinad, tavalised niidutaimed, väga ilus on kõik. Ja me lähme projektiga mõnusalt edasi ja vaatame, kuidas see kõik areneb. Tule külla ja tule Aia Akadeemiasse ja täpsemalt infot kõige kohta juba saad lugeda ja meiega ühendust võtta ka Facebooki lehel Elulille aednikud ja ka lilleoru.ee kodulehel. On siis ka Aia Akadeemiate kohta täpsemalt infot. Näeme kindlasti!